Jezus, jaki syf. Wstyd do ludzi z takim czymś. Jeszcze tylko jedna poprawka. Nie tak. O. Tada! Witam was serdecznie, moi drodzy. Ja się nazywam Niklaus. Czekajcie, trochę mam tutaj burdel. A to jest... Chciałem wam pokazać jedna z najważniejszych książek w zasadzie mojego wczesnego dzieciństwa, czyli Odkryj świat. Co tutaj takiego było? Były, moi drodzy, no wszystkie w zasadzie takie podstawowe informacje, jakich powinno się uczyć dziecko w takim wieku, no gdzieś tam przedszkolnym, wczesnoszkolnym, o prehistorii w ogóle, o organizmie, o przyrodzie, jakieś podstawowe zasady funkcjonowania organizmu człowieka, skąd się biorą dzieci, i to bynajmniej nie chodzi tutaj mi o wersję z bocianami, tego typu inne rzeczy. Tu było naprawdę to wszystko fajnie przedstawione, tak przystępnie, z pięknymi obrazkami i no ja to uwielbiałem to. Miałem szczęście gdzieś we wczesnych latach młodości się z tej książki też edukować. Tutaj były jeszcze gdzieś takie, co w ogóle naprawdę to jest, jeżeli ktoś ma do tego dostęp, to zachowajcie to, dbajcie o to i przekażcie to też swoim dzieciom, wpajajcie im z tego wiedzę, bo to jest naprawdę super sprawa. Nie wiem, czy jest, może ktoś z was ma dziecko małe, może się orientuje, czy w obecnych czasach jest jakaś tego typu właśnie książka dla dzieci, która by tak ładnie, w sumie książka, taki atlas powiedzmy bardziej, to troszkę na zasadzie świata wiedzy, nie wiem, świat wiedzy na pewno kojarzycie. A czekajcie, jak nie kojarzycie, to ja wam pokażę. Patrzajcie. Czekajcie, tak. O, świat wiedzy, moi drodzy. Wszechstronne źródło informacji dla całej rodziny. No, świat wiedzy to już nie była taka, bele, to już nie była taka dla dzieci jakaś encyklopedia, tylko tu już były naprawdę poważne informacje. Widzicie, już tu mam kartki powyrywane. Tak to było dynamiczne, użytkowane. Niestety, że aż kartki powypadały. To już była taka poważna encyklopedia. Ja mam takie szczęście, że mam w domu wszystkie tomy. Tak to kolekcjonowaliśmy razem z moją familią. Także mam szczęście wszystkie tomy posiadać. I to naprawdę w czasach jeszcze jak nie było internetów tak dostępnych na szeroką skalę, to ten świat wiedzy gdzieś tam w podstawówce, jak robiłem jakieś zadania domowe, bo tak w podstawówce jeszcze ja korzystałem w większości z książek, bo nie miałem wtedy internetu, to było naprawdę coś superowego. Ta książka, tak jak już mówiłem, no naprawdę informacje takie, no wszystko w zasadzie najważniejsze, co trzeba wiedzieć o życiu, przedstawione w bardzo prostej formie. Dlaczego zwierzętom jest dobrze w lesie i tego typu różne rzeczy. Tutaj jeszcze gdzieś były takie gry w ogóle, z tego co ja pamiętam. Były takie kurde gry, że się tak jakby, nie wiem, kto z was w ogóle to miał? Piszcie w komentarzach, kto miał z was taki ten atlas. Tu gdzieś chyba na końcu były takie gry z takim długopisem specjalnym. Czekajcie, nie chcę tego poniszczyć, widzicie, kurde, to się udało zachować mi w stanie praktycznie idealnym. Tutaj o dinozaurach, jak się dinozaury rozmnażają i w ogóle, no super sprawa to było. Gdzieś te tutaj obrazki wszystkie w pamięci mam i ten taki specyficzny styl tutaj malowania tych obrazków, tutaj z tym hopkiem jakimś takim azjatyckim. O, proszę, tutaj mamy Europę całą, tutaj nasz rodzimy żubr środkowoeuropejski. No, także można by się było z tego wiele nauczyć. Nawet w sumie myślę, że i dorosłym by to nie zawadziło. Czekajcie, gdzieś to było. Kurde, nie umiem tego znaleźć, nie wiem, wyprowadźcie mnie z błędu, ale były takie karty z takimi jakby czarnymi punktami i je się dotykało jakimś takim długopisem specjalnym elektronicznym, czy coś takiego, czekajcie. Aha! Mam niezbity dowód, że było coś takiego. Magiczne karty. Tylko niestety nigdzie ich tutaj nie mam, gdzieś musiały mi się stracić. No i moi drodzy, to był świat wiedzy. Niesamowite źródło wiedzy dla dziecka w wieku, jak to powiedzieć, rozwojowym. No, także polecam serdecznie.
Jak jeszcze gdzieś to widzicie na jakichś bazarach, straganach czy coś takiego, kto nie ma, to niech bierze, bo to się zawsze przyda. Super sprawa. Moi drodzy, piszcie w komentarzu, czy mieliście taki świat wiedzy, czy korzystaliście, czy są jakieś odpowiedniki tego, czy może dalej to jest na rynku wydawane i tak dalej, bo to jest naprawdę super sprawa. Serdecznie polecam i gratuluję wszystkim, którzy mieli okazję się z tego edukować. Ze świata wiedzy zresztą też, ale to już jest poważniejszy kaliber, to już dla dorosłych. No, moi drodzy, jeżeli wam się podobało, możecie zostawić kciuka do góry. Zapraszam na Facebooka, na G2A, żegnam was ja, Niklaus i Człowiek Małpa. Kraa!